rumah panjai kitai. Iya tabi peninga tabi bala mayuh. Jalai terubah tu aku sebedau berengkah baka selama mega aku meri basa ngagai kita laban aku nemu kita nya rindu amat ninga cherita tu kitai nyau datai ba minggu ti ke enam sekali tu ba cherita empari tu. Jalai aku arap kediri nya semampai ulih begulai enggau kita belama laban aku empu pan tagit enda ga ninga cherita tu ukai semina kita aja ke mending ke iya ari YouTube enti aku empu pan muka YouTube mega lalu sama bela ninga ke cherita tu baka kita nya. Asai ka ukai aku cherita nya tadi asai aku ninga orang bukai. Empa pengagit empa pengerindu aku ninga cherita tu iya ke ditusi aku empu da dinga aku empu neh nyelai endar. Au nyelai terima kasih bala mayuh bala menyadi kaban belayan kita ke amat udah nunjuk ka pengerindu kita endar ke program pengingat tuai kitai tu. Nyelai kitai ke sekali tu datai ba tusun ti ke enam alai kita ninga ka cherita empari tu kujung agi. Nyadi minggu nyin tadi kita nya udah ninga ka cherita tu ba senentang sida inya ke dasuh apai tuai orang nya tadi milih gari enda ba bilik sida ka ba rumah ke baru udah tiki sida nya da ngambi ka bisi nganti gari ka dikena sida iya. Sebedau sida iya makai tengah hari nya. Nya alai lebuh ke begari nya tadi dia sida iya tak sama enda tentu nemu milih bagi gari ke patut dikena ne. Laban te nadai jai gari nya semua gari nya manah magang-magang. Tak baka ke enda patut dikena sida iya gari nya. Kada kala meda gari ngemanah nya. Semua ridup sida iya ke udah dah. Tang taja pia, iya ke puas ke milih tadi, sida iya lalu sama nyengkau kain siti siku dikena nganti kain sida ke nyudah charik bekebuchai. Enda temu tunga nya ke jarang diganti ngelama tu tah. Endang sigi selalu dikena besehari sehari sehari. Kadang-kadang lebuh nurun gawa tanah nya meh kena pulai baru ke rumah kada nya meh dipasuk ke. Nya alai kain nya tadi ukai nama angai nganti laban nya nadai ke nya ku iya. Nya alai udah tembu begari nya tadi baru sida tiga pansut ari bilik nya tadi. Apai tuai nya endang sigi udah bediri da regi ba bilik besai nganti sida iya datai. Meda sida sama udah begari magang dia iya lalu mai sida iya ngagai dapur kin. Bah aram kitai ngagai dapur kin tentu kitai nyau rapar pelaba ku ne laban hari tu nyau udah ngalih endar pia ku pituai nya bejaku. Nya alai sida tiga perlu nitih ke iya ari belakang. Datai ba dapur din tadi peda kenu pemakai sigi udah disedia ke magang-magang. Asi udah disungkit lalu lauk pan udah ayan magang mega ngenah ke orang dia entah sapa enda ngenah ke nyen nih. Pituai nya kini nan mu bisi orang bukai kini. Peda kenu lauk tak baka ke nadai ke nadai. Baka tak chukup magang da peda. Makai kita ti gai nya anang malu kita ba rumah tu sigi nadai orang bukai eh. Laban ga rumah tu nya enggi anak ku Bujar Enggan tu. Kami bukai enda enggau iya diau ditu. Bujar Enggan sinu meda kita da perinsa bala sajembu dah. Nya alai iya nya ngasuh kita. Kitu ke diau ditu enggai ke kita agi da kachau sida jembu. Ti kita enda mindah ari menua nyin dia jembu nya nemu kita sigi ka munuh kita tiga iya enggai amat iya meda kita tiga. Pia ka apai tuai nya bejaku enggau iya. Nah, ni mujah renggan deh nama enti nadai ayan deh. Pia ku inya nanya apai tuai nya tadi. Nyadi bujah renggan bedau ngayan kediri ngagai di diatu inya. Bisi maya iya ngayan kediri ila ti di nya chukup berani lalu mutus ati deka begulai enggau iya. Tang ti nuan enda berani nitih ke jaku iya. Nuan nya sigi enda ulih begulai enggau iya ku enggai enda madah. Madah amat amat aku tu ke ingat ke tu inya jaku aku tu. Ti di deka nemu sapa bujang renggan iya ka bendar. Pia ke apai tuai nya weh bejaku aaa sambil agi bediri nya dia tadi enggau inya. Udah nya iya lalu bejaku baru ga nampung jaku nya tadi. Nyadi aku udah tu agi ka mupuk inya ninga ka kita laban aku nya enda tau enda pulai deh ngagai menua aku empu. Kita tiga tang lebih agi di ga dinya anang da nyaga diri enggau manah kita tiga. Aku nyerah ka kita meh nyaga lalu ngintu rumah tu. Gaga iya baka rumah di empu deh laban rumah tu sigi deh gaga bujang renggan alai kita diau tu. Ukai empu orang ukai empu sapa sapa kita ke diau ditu nya alai jaga badas ke iya. Nyadi aku enggai ka kita enda nemu lah. Ngambi ka kita nyamai ngingat ka aku. Nyadi nama aku tu nya tadi Bujang Kalong aku Kelapong Iko Buban Penerekam Babi Bindu. Aku meh ke meri dek sengkalan nya inya laban nuan udah mentas amat enggau iya. Lalu nambah ke nya, ngambi ke bisi kaling seruai icha ngidup ke diri. Nah, aku empa dulu nya. Anang gagau ke aku kita makai kita tiga utai nya udah sedia magang nya dia. Anang malu malu nadai orang enggau kita tiga makai. Tak makai penapan empa penapan meh rapar kita tiga nemu aku. Ila ti bujang renggan nyung ayan kediri. Bisi iya mai kita nemuai ngagai kami kian. Neh, ko Bujang Kalong. Kelapung iko nya tadi nya nama iya Bujang Kalong Kelapung iko buban penerekam babi bindu. Heh nemu kita entelah tu keluar ku neh. Buban penerekam babi bindu apai Bujang Renggan. Udah nya iya perlu pansut keruai. Engka telu ngujung ke mulai kediri mega nya kini. Udah nya tadi inya enggau sinak sereta enggau icha pelalu beperening pangan diri nih. Bedau nya bedau nyuap asi sida tiga nya tadi. Bah makai meh kitai tiga wai nadai orang da enti agi lapar amat perut tu pia ku inya bejaku madah ke seduai utai betul amat nyedia betunga sida tiga. Aaa sida tiga perlu makai. Kira baru tengan makai meh sida tiga peda kenu tama sengkalan weh sambil nguit nguit ke iku iya meda sida tiga ke benung makai nya tadi. Neh nama nya sengkalan dinya pia ku sina nya mah kini perebuntas dinya tadi nadai dep peda udah kitai ke niki ku inya bejaku sambil. Ka nyuam asi. Ka makai di sengkalan. Makai meh tadi rapar. Kitai magang empu utai ditu ku Bujang Kalong tadi. Pia ku inya bejaku enggau sengkalan. Nya alai sengkalan perlu duduk nunga sida tiga ke makai. Inya lalu ngambi asi enggau lauk lalu dengkah ke iya ba pinggai. Udah nya lalu desua ke ngagai sengkalan. Ngelama tu sigi baka nya meh iya nupi sengkalan nya laban iya akan nelap enda enggau ukui nya dah. Ti iya tinduk sengkalan nya sigi ba kaki kibung iya dia nya. Enda kala jauh. Nya nama nuai makai meh sida tiga dia tadi tak naka iya pengenyang ngenyang laban ke nadai orang bukai enggau sida iya nadai utai deka malu ke nya dia dah. Nya alai ku jerita berengkah ari sehari nya tadi dia dinya sina icha enggau sengkalan. Nyamai enda ari idup laban rumah nya tak naka iya penegap besai lalu manah. Sida iya tadi enda ibuh kereja ngiga utai ke tanah kian laban utai ke diguna sida nya tadi endang tak chukup memagang dalam rumah nya dah. Oh nya pengelama de nya tadi dia deh kandung inya panjau mansang besai sebesai. Kira sebulan agi mih iya nya ka beranak. Dia deh sida iya meda semua utai ke dikena orang beranak tak bisi memagang. Pagi siti sida iya meda unggun kena bekindu nya penuh ditugong ke ba tengah laman. Pia mega balut endang udah sedia nganti ka dikena. Dua tiga hari udah nya tadi peda bisi ga salai lia enggau daun mambung. Dengkah ke orang semak tisi para. Sida tiga sama enda nemu sapa orang ngayung utai nya kiya ke laban nadai deh peda. Semua utai nya tadi ayan endang nyung pagi utai nya datai malam nya alai sida tiga enda nemu. Iya meh sida dani pagi peda bisi utai nya ayan. Tang taja pia inya endang belaba ke utai nya sigi dayung bujang renggan utai nya tadi deh nadai orang bukai ku ati iya. Nya alai sekumbai inya ke ngandung nya tadi dia sina sericha mah ke ngintu lalu nyaga iya. Nyadi hari siti dia inya panyau radai deka beranak. Malam nya dia inya bisi mimpi betemu enggau Bujang Renggan. Inya kira terit panas pegila. Dia nuan deka meranak ngaga ka anak lelaki. Nya manak tuai inya. Nyadi nama iya inya gaga ke dek empari. Nyadi aku enda ulih lama begulai enggau kita lebih agi seruai menyanak laban aku ke ukai mensia baka kita deh. Nyadi aku tu bedau ka madah ke nuan sapa aku ke bendar deh. Nganti anak tua nyenyu bujang ila. Nya baru meh aku madah ke di sapa aku ke bendar wak ke di nemu neh. Pia ku Bujang Rengan bejaku enggau inya tu dalam mimpi iya. Udah nya tadi inya lalu nusi mimpi iya nya ngagai sina seduai icha. Nyadi pagi siti kira iya benung mata panas niki dia inya perlu beranak ngada ka anak lelaki. Peda ke anak inya manah amat iya ga burak iya ga gangam sereta sigat penapat. Inya ke beranak nya tadi nadai pemar nadai pemedis. Tak senang amat anak iya nya ada. Iya perlu dintu sina seruai icha. Anak mit nya pan lalu digaga sida iya nama Empari nitih ke padah Bujang Renggan ngagai inya dalam mimpi iya. Nya. Ni pengelama nyo ba tusun ke enam minggu ke enam kite ninga tu baru Empari pansut. Ya. Nyadi uhh ukui inya ke benama Sengkalan kekadang tumbuh nadai ayan ku jerita. Datai ke meniga hari iya nadai ayan. Sida tiga sama enda nemu kini ka penunga iya kini ke iya tumbuh tak lesap-lesap. Ukai iya nemu madah ukai nya baka mensia nemu bejaku. Nyu enda ingat peda datai ga iya ke kuyit iku iya tama niki ke rumah. Deh sengkalan kini ka penunga ti ngelama tu neh pia ku sida iya lebuh sida iya meda sengkalan datai. Dini deh tudah nemu nyaut weh. Iya semina nya mih ku aku tadi tang nguit ke iko iya belama. Meh buh tanya sida iya lebuh iya meda ke kuit mih iko iya. Tang ku orang suba nama sengkalan datai dia iya ka endar nunga anak inya nya tadi. Nunga empari nya deh. Inah enda baka kitai mensia ke deka ngenyila anak kitai neh. Kala kita nyenge uhh nama nya nyengila nama uhh ngenyila anak kita. Lebuh kita gaga meda anak kita nih baka ni munyi chara kita lebuh kita nya ngenyila anak kita. Mah kitai ti baka begulai aku ngasuh kita nunda ke iya nih. Taja pen sida tiga sama ka amat beratika sengkalan ka endar nunga empari. Sida iya sama enda munyi. Semadi nyu tinduk empari kepuas da tunga iya nya tadi nya baru sengkalan nya mindah ari nya. Nama iya mindah, iya lalu nadai da peda agi. Nyu enda temu maya iya baka ke ngelama tu meh iya tadi nya baru iya datai tah kini ka penunga iya. Oh nyu pengelama lama udah nya tadi sida ke udah diau ba rumah ke besai enda temu sapa orang ke empu sapa orang ke ngaga nya tadi. Dia deh empari penyu mansang besai sebesai. Iya penyu tau tingkap. Nyau manah da kayam tak benung iya. Empari nya meh ke merindang sida iya sekumbang ke diau dia tadi. Taja pa iya bedau nemu bejaku enda berasai hari peda nyau ga malam. Hari siti baka nya hari siti baka nya ga pendiau enggau pengidup. Sida iya laban ka nadai pengawa bukai da kerja deh. Tang makai tinduk meh iya dia munyi ku jaku sema kitai. Enda berasai dia deh empari penyau mansang besai sebesai nih. Dah beberapa taun da nya meh kini. Nyadi diatu kitai ninggal ke sida inya enda lama ngambi ka sesempa rampang pinang lalu kitai nya ngenang sida jembu. Iya ke mengkang diau ba rumah panjai sida iya ba menua sida iya. Dini enda tunga menua sida nya. Sai inya enda nemu laban sida inya empu enda nemu nama menua kalai sida iya diau maya maya ke diatu nya. Kira setaun meh jembu tu tadi udah bebini jadi enggau seriu dia bini iya perlu ngandung. Iya penyu chukup bulan alai iya beranak. Dia perlu beranak ngada ka anak indu. Nadai utai enda ngemajik nya ga anak meti ngayau jembu nya tadi. Gaga endar meh sida jembu sebilik wai kati ku enda da kati ku enda gaga meda anak nya pengepajik enda rindu. Tang lebih agi ga seduai bini iya meda anak nya tadi pun tang naka iya meh anak nya chukup dikerindu. Taja pan niat ati jemu endang deka ke anak tuai iya lelaki tang pa bulu buat iya ga indu dulu pansut nya meh ambi jaga intu dulu. Nya alai meda gamal iya nya tadi amat bajik dia deh ini iya simai lalu ngaga ke nama iya Samban ke degela iya tadi. Samban mua tampak memelan baka sedan bulan mandang. Samban bajik ke dikelandik di ke dikelandik ke kaban bujang. Nya iya ingat ke nama tu au. Engka kita ke ni nemu benung tumbuh bisi kini dia nya tak pansut anak ti ila nyu indu tau tau dangkat ke tu neh. Aku nyebut baru ne awak kita ingat. Samban mua tampak memelan baka sedan bulan mandang. Saman bajik bak ke dikelandik ke kaban bujang. Pia ku iya. Taja pia lebuh umur Samban tu tadi baru tujuh hari. Dia seriu tak bisi mimpi. Iya asai ke betemu ngapai tuai orang siku iya ke besai sereta tinggi kering penapat sereta buban nadai selambar puak iya chelum. Pai tuai nya lalu bejaku enggau seriu. Amat bajik anak seruai jembu endo seriu enda bula bajik. Sigi nadai indu da menua tu ila bajik baka iya sereta ngelandik iya ngereja pengawa. Tang taja pia endo iya mung-mung iya nyu tuai belaki tau belaki la dia iya nya. Deka ditabanka siku lelaki ke enggai dipeda apai iya jembu. Seduai laki nuan jembu ila deka merinsa lalu enti nasit seduai nadai dia seduai nya ila. Ka mati seduai dibunuh munsuh. Nya alai padah ngagai laki di jembu. Anang enda bejaga-jaga ti anak seduai nya nyau besai ila. Pia ko apai tuai nya tadi. Nya alai Seriu nadai alai nyaut jaku iya laban iya nya lalu terus lesap ne nadai da peda Seriu agi alam mimpi iya. Sereta ida ni dia Seriu tak naka iya penusah ti. Ukai semina ketusah ati iya nya tadi. Dia dia ta lalu enda berasai lalu sesirut pun sudah tuai nyabak. Maya nya Seriu tu agi bekindu. Iya ke mimpi nya tadi nya ukai tinduk galing nya tang mata mimpi tinduk duduk sambil iya ke bekindu duduk dedugau ba dapur kalai iya bekindu nya tadi. Iya lalu nanggung samban sereta lalu dipangku lalu disium iya meh tudah anak iya samban nya tadi. Ninga bini iya te sesirut nyabak lalu bisi didinga iya munyi ke bisi bejaku. Dia jembu lalu tu dani laban iya ke tinduk enda jauh ari endur bini iya ke bekindu semak dapur nya tadi. Dia iya amat meda bini iya nyabak sambil nanggung anak seduai iya ke benama Samban. Nai nama utai da sabak ke deh Seriu? Pia ku jembu nanya bini iya. Ninga jembu ke bejaku nya tadi. Dia indai enggau apai jembu tu iya nya ulak mulai enggau bini iya simai duai. Lalu dani ne seriu lalu nusi mimpi iya ngagai sida sebilik udah nya. Eh nama utai mimpi munyi nya mimpi mapap igau di ke jarang tinduk ngelama tu sapa orang ke berani ngerampas anak ila. Tau meh ti sida emang berani nget pala sida begulai enggau ringka pala munsuh ba atas bedilang deruai dia. Pia ku jemu mutap ku iya. Nyadi meregi seduai bini iya sama meda pansut bejaku nemu deh laban sama agi tekenyit ninga seriu kenusi mimpi iya nya tadi. Nek ati da ake samban Di ga tuai lalu nemu utai bansa nya nama reti mimpi indu nya ku di da. Pia ku Simai nanya laki iya ula mulai. Uhh nadai mah kitai nemu indai uchu. Ti mimpi indu nya amat munyi nya nadai pa kitai nemu enggau iya. Nya andu ke ngatur nya ukai kitai. Pia ku saut tudah meregi meh. Iya ke bejuduk ula mulai nya tadi. Nai enggai nyadi nya dela ka kitai bekenya da. Adu ku meh awak ke mimpi nya sabau enda bisa. Nya utai ti ku aku padah ka aku. Giga orang ke nemu makai mimpi. Ka deh bisi nemu orang nemu berunding ke nya ku simai bejaku enggau laki iya. Mimpi munyi enggi endu nya mar diseliahka kitai nya. Enti iya tak jai mimpi baka mimpi tangkap antu pantuk ular kini nyamai mah kitai belian. Nya mimpi munyi nya nemu deh enda kala ku ninga orang belian ke mimpi munyi nya. Ku tudah meregi nyaut bini iya. Eii deh tu tuai lukai nadai guna. Ti enggai nyadi dipelian ke ngena manang uji giga ke orang ke nemu makai mimpi tau ke orang ke bisi penabar mimpi ngambi ke mimpi endo nya enda bisa deh nya ku aku ne iga ne meh ngena berunding ke nya ngambi nya enda nyentuk nemu deh ku Simai meh. Nyu besai jaku iya ngelaban laki iya meregi nya tadi. Ninga nya dia meregi tu. Lalu enda memunyi iya. Enti nya ka nyadi sepi dei samban. Baka nya ga kitai ngadu ke iya. Ku tudah tuai udah nya nyaut bini iya baru. Nadai ga nya enggai nyadi ga mayuh orang ke bisi mimpi jai ke ari nya. Ari agi ngindu nya udah dadu ngena pengawa makai mimpi tauka berunsut ngena penabar mimpi. Pia ku tudah Simai agi ngelaban laki iya. Mujur magang dinga aku sepi aku sida ku udah tekena ku tai beketu, ku Simai. Deh sapa orang da ambi kitai dah ngereja nya. Ku Mergi ga nanya baru. Deh dini lebih hari manang tawai ba rumah sida isan dili din. Ku Simai ga nyaut laki iya wai. Ninga nya dira sida sebuat lalu sama setuju deka ngena manang tawai laban di menua nya nadai manang bukai nemu makai mimpi enggau bisi ngembuan ubat penabar mimpi. Iya ke ngemisa enggi iya. Haa nya alai pagi siti dia jembu lalu madah ke manang tawai ngagai rumah ayum ari ili rumah sida iya. Malam nya dia manang tuai manang tawai tu lalu belian. Nyadi batang pelian manang nya malam nya deh iya nya magar semengat saman sereta enggau apai seruai indai iya. Pia mega sida apan lalu berunsut ngena ubat penabar mimpi. Ngambi ke mimpi seriu nya sabau rumbau enda ngasi enda bisa baka nya meh iya. Nyadi pagi siti udah iya tembu ngadu ke pengawa iya ke magar sida menyanak nya tadi dia dia manang tawai lalu ngasuh sida enda tau enda pansut ari nama nya. Enda tau pansut ari rumah dalam kandang tiga hari. Aaa pulai pagi nya tadi dia manang tawai lalu dayung petunggal jembu iya ke benama Ayur. Nyadi Ayur tu ngai kediri dia iya lalu mai mikai ga kaban iya siku. Datai sida tiga ba rumah Ayum dili din kira baru tengah hari dara meh. Sida ke nama nya bekayuh kili ngena perau. Nyadi ayur seduai mikai tu enda niki semina te nyangkai ke manang tawai ba penai sida iya. Udah nya dia seduai lalu mupuk baru bekayuh mudik ke ulu ngagai rumah sida iya. Aaa bekayuh meh seduai tu tadi neh. Tentu empai lama agi dipeda penai aaa rumah ayum tu tadi. Dia deh mikai ke luan tang madah pedis perut weh leka bira numbo tadi. Nyau enda alai tat ke agi. Meda meka nya dia iya lalu maut luan perau ke tebing laban iya deka bira dulu pia ku nya tadi nalah tat ke iya deh. Eii naka ga deh nya deh minta gayap. Tang ai neka bira ka burit perut buntas deh nya. Pia ku ayur bejaku ari kemudi minta gayap da emperian seruai bakih nya tadi. Ku nya letan ka nya nemu de minta gayap nama utai deka bira iya enti de enggai nyangkai ka aku legi tungi ka baluan perau tu tu nyau ke pansut mamai tu. Pia deka mikai gamal ne nyadi empu ke nunga. Ke tai dia tadi nya bira beluan perau nya dah bukai nya aku ke nunga nya dia ku ayur nyaut iya mikai sigi lama udah mengkechit ke pantai ke udah ke guyap din da babas ba tebing ai din dia dinga ke enda nemu agi munyi utai ada te berurut meranchit dituju ka tebing kin burit mikai nya tadi nemu kita. Betunggi ke atas kian dah tunga ngagai tebing kian ngagai babas kian ne tadi. Nya meh nya tu mepur enggai nya ciri tu dah tuai. Minta ampun au enti kita ninga tu nya benung maya kita ke benung besuap ke utai. Ukai nyadi ukai ukai sengaja nya agi cerita tu ke tu awak kita nya beperindang dulu munyi ko kita meh nya. Cirit deh. Tudah mikai nya tadi. Engka bisi utai salah empa iya kini weh. Lebuh sida ke belian malam nya. Nya mayur kena utai nya nyu nyembur ari ari perau nya tadi nyu kakah ketawa laban iya nya geli ati. Ninga mikai tu tadi ke nyembur nama nya nunga ke burit iya bira tebing ai kian ke. Nyu enda ulih tedatai kediri niki ke pantai kian nya tadi. Kumai enda mali tawa ke bira, ku Mikai nyaut ari endur iya ke engketut ba dalam babas ne tadi. Semuti kena ayan burit iya nama nya dipeda ari ai nya tadi ayur ke nama nya agi duduk ba kemudi perau. Ya. Ku ku nyu uhh nya meh kitai semua bela udah ketawa magang nih happy ga kitai ne pia ku iya sambil kitai ninga ka cherita empari uhh tempan besi teba tusun ti ke enam. Nyadi tusun ti ketujuh kitai ninga ka nama baka ni ku uhh Mikai nya tadi ne udah kebira lagi bisi utai ngachau iya nemu kitai anti tusun ke tujuh tu nya uhh takah dua hari agi ari diatu neh. Beput dulu aku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang kadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai. Ruai Rumah Panjai Kitai.